أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Дала Къуръан чохь боху: قال, цо элира: إني عبد الله, со АллахӀан лай ву, со Ӏабдулла ву, آتاني الكتاب, Дала суна жайна а делла, суна тӀедоссорг долу жайна а ду, وجعلني نبيا, соьх пайхамар вина. وجعلني مباركا أينما كنت, со миччахь хилча а со мубарак вина, сайх пайда хьа а болуш, нахана дика дерг айса дӀа а Ӏамадеш, وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. АллахӀ Дала соьга весет дина ламазаца а, закат дӀадаларца а со дийна мел ву. وبرا بوالدتي, сайн ненаца дика хила аьлла Дала весет дина соьга. ولم يجعلني جبارا شقيا, Дала со шена дуьхьал ваьлла, нахана бале ваьлла, شقيا, дакъаза ваьлла ца вина со, мелхо а шена муьтӀахь волуш, нахана пайдехь волуш, дуьненахь а, эхартахь а декъала хила вина со. والسلام علي يوم ولدت, Делера маршо ю-кх суна тӀехь со виначу дийнахь, ويوم أموت, со лагволчу дийнахь, ويوم أبعث حيا, со денвина гӀаттор волуш волу къематдийнахь, элира цо, боху Дала. Хьан элира иза, мичахь элира иза аьлла хаттар кхолла-кх Маккахь Ӏуьйра ламазан хьалхаваьлла имам волуш цо аяташ доьшучу хенахь. Ма даккхийра маьӀнаш долуш къамел ду-кх цо динарг, аьлла. Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьнен чу ваьлла масийтта диъ ца даьллера-кх, цунна багола и сийлахь хила долу къамел хьадолучу хенахь. Ӏийса-пайхамаран нана Марьям, АллахӀан муьтӀахь хила йолу, дика хила йолу лай, Далла Ӏибадат деш, Далла гӀуллакх деш иза йолуш цхьана дийнахь, хьайогӀучу хенахь адамийн куьцехь даьлла Жабраил-малайк дуьхьал хӀуьттира цунна. Марьям кхераеллера и малайк дуй ца хууш, цо элира: «Со ларло-кх Рахьман цӀе йолуш волу Делаца хьан бохамах, хьо Делах кхераш стаг велахь, суна бохам ца беш дуьхьалара вала», аьлча, Жабраил-малайко элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ша Дала дайтина малайк ду, хьан доьзалхо хир волуш ву хьуна хьоьга кхаъ боккхуш, хӀай Марьям, АллахӀ Дала хаьржина-кх хьо, АллахӀ Дала цӀанйина-кх хьо массо а сакхтех, вочу балхех, Ӏаламан зударшна тӀехь Дала хаьржина-кх хьо, хӀай Марьям», аьлла, Жабраил-малайко хӀуп аьлла, Марьяман кийрахь Ӏийса-пайхамар кхоллавелира да а воцуш. Ткъа аренга дӀа а яхана цигахь Ӏийса-пайхамар дуьнен чу ваьлла, боккха хила болу сингаттам болуш Марьям егӀуш йолуш, мала хи доцуш я хӀума йоцуш, нахана хьалха хӀинца муха хӀотта еза ца хууш и баланаш цунна гулбеллачу хенахь, да висакх, тоххарехь хьалхахь елла дӀаяьлла, нахана йицъелла хила яларх ша бохуш Марьям Ӏаш йолуш, юха Жабраил-малайк кхайкхира цуьнга: «ХӀай Марьям, гӀайгӀане ма хилалахь, оццул баланаш гулбелла цунна, гӀайгӀане ма хилалахь. Дала хьуна хьаладалийтича хи ду хьуна», аьлла, Марьяман юххехула хи а далийтина. «Хьайна юххехь долуш долу хурман дитт ластаде, хурман дитт ласталуш дац стагига, боккха ницкъ беза-кх хурман дитт ласто». Марьямо тӀе куьг ма-диллинехь, хурман дитт ласта а лестина, цу тӀера тӀеда, хӀинца хьайолу хурманчу охьа а легна: «ХӀай Марьям, яа а яа, мала а мала, хьайн самукъа а даккха, ва оццул сингаттамаш болуш доьзалхо ву вина, хӀинца мичара ваьлла аьлла, нахана хьалха хӀотта еза, йоккхул баланаш болуш, яа хӀума яа дог ма ца догӀу стаг хало тӀе хӀоттаеллачу хенахь. Яа а яа, мала а мала, хьайн бӀаьргийн самукъа даккха, хьайна цхьа дуьхьал кхетахь, со тахана йист хир яц аьлла, Далла чӀагӀо йина ю аьлла, хьо йист ма хила», элира. Ткъа Марьям шен кӀант валош хьаеча, Марьямин бехкаш дакъа и нах буьйлабелча, Марьямас Ӏийсан тӀе пӀелг хьажийча, эццахь Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вист хилла, цо оцу меттехь дина къамел ду-кх иза. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ӏийса-пайхамар воккха хилла 30 шаре ваьллачу хенахь Дала цунна тӀе пайхамаралла доссийна нах дине кхайкха волавелира иза. ХӀай нах, АллахӀ Далла Ӏибадат дайша, Массо а пайхамарша кхайкхина долу ла илаха иллаллах, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела вацахь. أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, АллахӀан Ӏибадат дайша, тилларах ларлайша бохуш, и даӀват, и кхайкхам беш, юрташка лелаш, кхайкхар беш, дин даржош Ӏийса а волуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иза бакъ ца веш, цунна дуьхьал бевлла жуьгти а болуш, тӀаккха Ӏийса пайхамаре: «Хьо бакъ пайхамар велахь, тхуна гайтахьа, билгалонаш гайтахьа». «ХӀун гайта шуна?» аьлча, цара элира: «Йоккха латтанах олхазар кхоллахьа тхуна». Ӏийса пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, латтанах олхазар куцдай, Делан пурбанца цу чу хӀуп аларца, цу чу са а кхоллий, и олхазар тӀема далар, тӀема даьлла, гена даллай, юха дала а лай, охьадожар, Дала кхуллуш долу халкъаца царна эца ца далайта, Дала кхуллуш долу хӀума санна цхьаьнгге а кхоллург доций хайтархьама. Иштта Ӏийса пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу нахе дийцар хӀораммо а хӀун йиъна, цунна даар хӀун хилла, цунна чохь хӀун ду хьал дӀадийцар. Ӏийса пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан пурбанца делла долу адам ден а дара. Ӏийса пайхамар заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лоьралла бохуш долу хӀума чӀогӀа лакхара тӀегӀе хьаладаьлла хилла, говзалла хилла лоьрашка. Цаьрга йолчул а чӀогӀа говзалла елира Дала Ӏийса пайхамаран. Ӏийса пайхамар вара-кх, чӀор телхаш барс бохуш долу цамгар долуш волу саг шена тӀевеча, цо цунна тӀе куьг хьаькхча, и чӀор дӀатолара цунна, бӀаьрзе волуш волу стеган бӀаьргаш тӀе цо куьг хьаькхча, цунна бӀаьрса юха а догӀура. Дала Къуръан чохь вайга хьадийцина хӀуманаш ду-кх уьш. Пайхамаро боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏийса пайхамар цунна наний доцург, кхидӀа мел долу адам дуьнен чу долучу хенахь, бер дуьнен чу долучу хенахь, шайтӀано цхьа Ӏотта а Ӏоттий, шайтӀа массо а агӀор Адам доьзалан бохам бан Ӏалашо ю-кх цунна, цхьаволу стаг ган мега вайна, юьхь тӀе цхьа Ӏаьржа хӀума яьлла, Ӏаьржавелла, цунна хӀун хилла цхьанне хаа ца ховш, шайтӀано хӀума Ӏоттий хилийча ду бан аса дарба дан дезаш. Иштта хӀора бер дуьнен чу долучу хенахь, цунна шайтӀано хӀума а Ӏоттий, делха а делхаш дуьнен чу далахь боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏийса, цунна нана Марем доцург, цу шинне ца Ӏоттийтина-кх Дала. Ӏийса пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен кхайкхам бечу хенахь, жуьгташна ца везавелла иза, хӀунда аьлча Муса пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу жуьгташа галдаьккхина, шайна дезарг тӀетухуш, ца дезарг дӀадоккхуш, цара шайгара нисдина долу динан дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш хилла Ӏийсас. Муса пайхамарехь замангахь иштта дара. Ша Дала вайтина пайхамар ву, яра хӀуманаш шуна лело хала ду, ярш ша Делан пурбанца атта дина шуна, яра иштта де бохуш цо кхайкхош, цуьнца хьагӀ-кхоллаелла, оцу жуьгташа цу хенахь хилла паччахьна тӀе къамелаш кхиъна тӀаьхьара оцу паччахьо Ӏийса пайхамар ве, хьала а тоха аьлла, амру а дайтина, Ӏийса пайхамар дӀалаьцна цара. Оцу нахана дукхахчарна шаьш Ӏийса пайхамар вийна моьтту, Дала Къуръан чохь боху: «وما قتلوه», цара вийна а ма вац иза, «وما صلبوه», цара хьалатоьхна а ма вац иза, «ولكن شبه لهم», делахь царна тарвира кхиверг Ӏийса пайхамарах боху. Цхьаболчара аьлла, дийцаршкахь деана, Ӏийса пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьалаца, иза хьалатухучу хенахь чуьра араваккха чу иккхина волуш волу стаг Ӏийсан куьцах тарвина, иза ву цара хьалаӀуьллинарг аьлла. Вукхара аьлла, Ӏийса пайхамаре цхьана мутаӀеллимо Ӏийсаца барт бина ялсамани чохь цхьаьнакхетарг ву вайша аьлла, и хало ша дӀакхоьхьург ю аьлла, шена тӀе а лаьцна, иза ву цара хьалатоьхнарг аьлла. Цхьаккха дош деана, Ӏийса пайхамаран мотт тоьхнарг ву иза, Ӏийсах тарвина цунна Ӏазап деш, Дала цаьрга хьалаӀоллийтина аьлла. Ӏийса пайхамар, «بل رفعه الله إليه», боху Дала Къуръан чохь, Дала стигала хьалаийцира иза, шен дегӀаца а, шен саца а, тӀаьхьара заман чохь йоккха лаьтта тӀе васа везаш ву иза. Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها». И Ӏийса пайхамар кху дуьнен тӀе воссар къематдийнан билгалонашах ю шуна, шу къематдийнах шек ма хилалаш, боху Дала Къуръан чохь. Пайхамаро аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «كيف أنتم إذا نزل عيسى ابن مريم فيكم وإمامكم منكم؟» Муха хирг ду аьлла хета шуна шайн хьал, шайна юкъа Ӏийса пайхамар воьссича, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и Ӏийса пайхамар вай умматах волуш, Мухьаммад пайхамар умматах волуш, шен дин кхайкхош воцуш, вай уммат, вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин чӀагӀдеш вогӀуш волуш. Делан элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: Ӏийса пайхамар вуссург ву йоккха лаьтта букъа тӀе, «فيكسر الصليب», цо тӀаккха жӀара кагорг ю боху, эрмалой динехь болчу нахе шуьга хьааьллера оха жӀаран Ӏибадат де аьлла, и жӀара кагйина, ша аьлла доцийла а цара шаьш юкъе яьккхина юй хаьттича, и жӀара кагорг ю цо. Къуръан чохь Дала боху: «وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته». Оцу эрмалойн динехь болу нах цхьаллиг цхьаъ ма вац валаза виснарг а, Ӏийса-пайхамар вуьссинчул тӀаьхьа цуьнца ийман дуьллург долуш бен. Эрмалойн динехь болуш болу ша болу нах бусулба дине богӀург бу Ӏийса вуьссинчул тӀаьхьа, цул хьалха шаьш лелийнарг нийса ца хилла хайна. ويقتل الخنزير, хьакха а юьрг ю боху Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьакха яа хьарам ю шуна, боьха а ю шуна бохуш Ӏийсас дийцинчехь, иза стигала хьалаваьккхинчул тӀаьхьа хьакха яа мегаш ю, иза чӀогӀа еза а ю бохуш, иза чӀогӀа еза а езаш лелира цара. Иза бакъдоцийла а, харц дуйла а, иза боьха юйла а хаьттича, и хьакха а юьрг ю цо. ويضع الجزية, керста нахагара хьаоьцуш йолу, цара луш йолу жизьят дӀайоккхург ю боху. Вай умматехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина-кх, керста наха, шу чӀогӀа бу, дика ду, тхо шуна муьтӀахь хирг бу аьлла, цара вайна хӀума хьалуш белахь, цаьргара хьаоьцуш, уьш Ӏадбиташ хилла, Ӏийса-пайхамар вуьссинчул тӀаьхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийсас аса хьаоьцург яц, ислам дин тӀеэца ца эцнарг царах вийна дӀаволуш, велла дӀаволуш, Ӏийса хьожа кхетчи а уьш бала а лаш дӀаболуш, иштта хирг ду боху. ТӀаккха боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏийса-пайхамар вуьссинчу заман чохь ломмий, уьстагӀий цхьаьна лелаш хирг ду шуна, цхьаьна дажа а дезаш. ЦӀоькха ломмий, бежнаший цхьаьна лелаш хирг ду шуна, бераший, текхаргаший ловзуш хирг ду шуна, вовшах цхьаммо бохам а ца беш, оццул маьрша зама хирг ю боху. Ткъа цу хенахь хьалайолуш йолуш йолу хӀума чӀогӀа беркате а хирг ю шуна, пайхамар билгалйина-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай бууш болу стом граната, тайпана, цхьана тайпана яа а тоьург йолуш, оццул яккхий гранаташ йолург ю кху лаьтта букъа тӀе аьлла. Цу заман чохь дина долуш долу цхьа сужуд дуьненел, дуьнен чохь мел долчу хӀуманел дезо хуьлуш, ламаз а деза хирг ма ду аьлла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамаро боху, Ӏийса-пайхамар вуссург ву-кх Димашкъехь, Дамаскехь, малхбале агӀор кӀай а йолуш цхьа минарет ю, маьждиг минарет ю, цига юххе вуссург ву аса, шина малайкана тӀетевжина а волуш, охьа а вуьссина, цунна коьрта тӀера охьа а ехаш хи тӀадамаш хирг ду. Ткъа Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Къудус, Ал-Къудус маьждиг долчу, Палестинан маьждиг долчуьнга дехьаварг ву боху, малайкаш дехьаваккхахь, я цунна дехьавала Дала ницкъ беллехь, иза муха варг ву хьа ца дийцина. Цу заман чохь цигахьа имам Махди хирг ву бусулба наха царний Ӏуьйра ламаз дан гӀерташ. Царна го бина Даджал волуш, Даджале эскар а долуш, ша верриге а царна дуьхьал ваьлла а волуш, и Махди, цуьнца берш хирг бу-кх цигахь и халонаш ловш, кхин дан хӀума дац, вай Ӏуьйра ламаз дина летург бу вай аьлла ойла а йолуш Ӏаш, эццахь царна юккъе Ӏийса-пайхамар вуссург ву боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Царна чӀогӀа хаза а хетург ду, дуьнен чу мел йолу хало лайний те аьлла, массо а халонаш ловш цигахь Ӏийна нах бу уьш. Ӏийса-пайхамар тӀе а оьцуш, فيمسح عن وجوههم, церан юьхьанца тӀе куьгаш хьокхург ду Ӏийса-пайхамарс. Цаьрга дуьйцург ду хӀоранге а ялсамани чохь царна кечйина долу даржанаш, хьенех, Дала хьуна ер кечйина хьуна ялсамани чу, Дала хьуна ер кечйина хьуна бохуш, оцу нахе кхаънаш догӀург ду Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ма ирсе нах хила беза-кх, эццахь Ӏийса-пайхамар а гуш, цо шайна ялсамани чохь кечйина долу даржанаш дуьйцуш болу нах. Вай дуьнен чу а болуш и зама хир йолуш елахь, Дала цигахь нисбайла вай. Хиг яцахь а, хиг елахь а, ялсамани чохь а вай пайхамарца а, Ӏийса-пайхамарца а нисбайла вай. Ӏуьйра ламазан хьалхавала, хӀай Ӏийса, аьлча, Ӏийсас ар ду боху, ша варг вац аьлла, нахана хаийтархьама, дийцича а ца кхеташ хила дукха нах хьайн белхаца а дӀа ца гайтича, нахана хаийтархьама, вай пайхамарал тӀаьхьа пайхамар воцийла, ша Мухьаммад уммат, Мухьаммад дин, цунна шариӀат чӀагӀдеш, и цунна гӀо деш вен вуй хаийтархьама, Махди хьалха а валийтина, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, Ӏуьйра ламаз дерг ду. Цул тӀаьхьа уьш оцу маьждигера арабевллачул тӀаьхьа, Даджал, Ӏийса-пайхамар хьожа хьакхеттачул тӀаьхьа, и Даджал ваша а веш, охьаэха волург ву, водург ву аса. Ӏийса цунна тӀаьхьа а ваьлла, Луд олуш йолу неӀарш ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахьа, Луд олуш йолу неӀаршна хьалха цо и Даджал вуьрг ву. Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхин а цунна болх хӀун бу кху дуьнен тӀе воьдуш? Яъжуж-Маъжуж ара а эвлла, хӀара дуьне мел ду уьш чу хьевдича, шайна дуьхьал мел нисъелларг, екъа а, тӀеда а, бен а йоцуш цара дӀаюуш, царна дуьхьал баккха ницкъ боцуш нах бисийча, Ӏийсас тӀур-лам тӀе хьала а ваьлла, шен беркате шуьгах хьала а айдина, Деле дан дезаш доӀа ду-кх, оцу доӀан жоп делла Дала Яъжуж-Маъжуж хӀаллакъеш. Ӏийса-пайхамаран балхах ду-кх, Ӏийса-пайхамар хьалха а волуш, пайхамар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьаьж дерг ду, Ӏумрат дерг ду боху. Ӏийса-пайхамар оцу хьаьжцӀа, Ӏумрат дан а, хьаьж дан а воьдуш, пайхамар маьждиге а оьцуш, Макка а оьцуш, цо бага болу некъ муьлха бу а хьадийцина пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Йоккха лаьтта тӀехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Яъжуж-Маъжуж дӀайоьллучул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар Ӏар ву-кх ворхӀ шарахь, шина стагана юкъахь вас дов а доцуш, оццул маьрша зама а хир ю иза. Цул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар дӀа а кхелхург ву, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа бусулба нах Дала жим-жим, жим-жим дӀакхелхаш юха, цхьаберш динах юхабийла а буьйлабелла, мох байтина, бусулба верг дӀа а кхелхина, керист бен виса а ца вуьйш, къематде дӀахӀоттарна зама хьан тӀейогӀуш, къематде дӀахӀотта гергахь ду боху. Делера салам-маршалла хуьлда-кх Ӏийса пайхамарна, жима волуш, бер до дуьнен чу ваьлла, ши-кхо де далале, со АллахӀан лай ву бохуш, Далла, цхьана Далла Ӏибадат де баьхна цо, ша стигала хьалаэцале цхьана Далла Ӏибадат де баьхна цо, юха йоккха уммате а веана, цхьана Далла Ӏибадат де бохуш, Мухьаммад пайхамар умматехь а волуш, дин даржорг долуш ву-кх иза. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Юха а ладогӀа вай, бер долучу хенахь цуьнан матта тӀе ло девлла долу дешнаш. إني عبد الله, со АллахӀан лай ву-кх. آتاني الكتاب, Дала соьга жайна а делла, وجعلني نبيا, со пайхамар а вина. وجعلني مباركا أينما كنت, со миччахь хилча а сайгара пайда хьаболуш вина со. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا, со дийна мел ву ламаз де, закат дӀа а ло аьлла соьга. وبرا بوالدتي, сайн ненаца дика хила аьлла. ولم يجعلني جبارا شقيا, Далла дуьхьал ваьлла, нахана бале а ваьлла, дакъаза ваьлла ца вина со Дала. Дуьнен чу волучу дийнахь, дӀакхелхучу дийнахь, кхана къематдийнахь гӀатточу дийнахь АллахӀ Делера маршо ю-кх шега аьлла, Ӏийсан дешнаш ду-кх уьш. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.